Krótkie przypomnienie aktualnej sytuacji technicznej indeksów i kontraktów. Witam 11 marca. Chciałbym standardowo zacząć od WIG-u w skali średnioterminowej, za chwilę WIG20 w skali dziennej. Tu jeśli chodzi o takie spojrzenie średnio czy nawet długoterminowe, na razie bez przełomu, kłopoty z pokonaniem zniesienia 88,6 po raz kolejny. Tutaj nam się ukształtował taki lokalny punkt zwrotny, choć w kontekście wymienionego pułapu na pewno bardzo ważne będzie także jutrzejsze zamknięcie, piątkowe zamknięcie, to jest świeca tygodniowa. No, na pewno wybicie 60 000 punktów byłoby zapowiedzią konfrontacji w tym kluczowym węźle podażowym 61 000, 61 465, czyli układ ABCD, zniesienie 78,6 całej Bessy. Jeśli chodzi natomiast o wsparcie, no to strefa tutaj 56, 546, 556, 880 pozostaje tą pierwszą zaporą popytową i dopiero trwałe wybicie, o czym mówiłem we wtorek, byłoby takim jednoznacznym sygnałem słabości i najpewniej czynnikiem mobilizującym podaż jednak do podjęcia kolejnych działań. WIG20 skala dzienna. No i też na razie nieudana próba wybicia dobrze znanego nam już klastra podażowego 2018-2032. Na razie ruch, relatywnie silny ruch wzrostowy, to trzeba podkreślić, wytracił tutaj po raz kolejny swój impet. Dzisiaj podaż wykazuje się większą aktywnością, no ale na razie trudno na bazie tych obserwacji wyciągać jakieś jednoznacznie negatywne wnioski, bo w moim odczuciu dopiero powrót indeksu poniżej pojedynczego zniesienia 61,8, czyli to jest pułap 1939 wraz z tą median line, wskazywałby, że no najpewniej nadal pozostaniemy w trendzie bocznym albo indeks po prostu przetestuje dla odmiany dolne ograniczenie konsolidacji, czyli węzeł 1870-79. Więc tutaj także bez przełomu. Gdyby udało się pokonać 2018-32, to tak jak powiedziałem we wtorek, najpewniej bardzo szybko indeks znalazłby się w okolicy 2075, a to już jest układ średni, taki bardziej rozbudowany ABCD, no i zniesienie 88,6 tej pokazywanej teraz podfali spadkowej. Kontrakty, tutaj wyraźne problemy z pokonaniem wprowadzonego niedawno przeze mnie takiego lokalnego węzła podażowego 2017-2022. W komentarzach online wskazywałem, w jaki sposób ta strefa została tutaj zbudowana. No jest na pewno tutaj zależność między falą AB i CD. To jest także tutaj to ostatnie maksimum cenowe, parę innych elementów możemy tutaj włączyć. No ale faktem pozostaje to, że strefa jest respektowana, są kłopoty z jej zanegowaniem, gdy tymczasem kluczową zaporą pozostaje obszar 2032-39, no bo tutaj koncentrują się projekcje prospadkowego układu X ABCD i o tym pisałem w swoich ostatnich komentarzach porannych, posiłkując się wykresem w skali dziennej. Na razie dzisiaj nam się rozwija właśnie z obszaru 2017-22 ruch kontrujący. Jest to o tyle w tej chwili niepokojące, że no, popyt nie podjął działań obronnych, odwetowych tu w przedziale 1992-95, czyli na razie wydarzenia rozgrywają się poniżej pierwszej zapory popytowej. Tutaj bym zwrócił też uwagę na takie klasyczne, mniej istotne na pewno wsparcie 1985, no ale adekwatnym klastrem w stosunku do naruszonego w tej chwili pozostaje obszar 1966-1969, no bo i zniesienie 38,2, zniesienie 50%, jakieś inne elementy też bazujące tutaj na zależności między kreowanym w tej chwili ruchem spadkowym, a poprzednim naszym punktem odniesienia, czyli najdłuższą korektą spadkową.
Strefa 1966-1969 jako potencjalnie w kolejności następna licząca się zapora popytowa. Sygnał pozytywny, przynajmniej w tym ujęciu intradayowym, no to jednak obrona 1992-95, czyli powrót kontraktów ponad ten obszar cenowy, no ale tu bym poczekał na potwierdzenie, na przykład w postaci wybicia pułapu 2008, to jest pojedyncze zniesienie 61,8, ale tak również mniej więcej środkowa część czarnego korpusu, taki lokalny, w sumie mało wyrafinowany opór techniczny, no ale gdyby udało się pokonać ten opór, to najprawdopodobniej kupujący podjęliby kolejną próbę wybicia 2017-2022. Na razie trochę nam się, przynajmniej w tym ujęciu intradayowym, pogarsza ten obraz techniczny, no bo jednak przełamanie median line, przełamanie tej linii szarej, no i póki co jesteśmy poniżej pierwszej zapory popytowej FIBO. Jeśli popyt się zmobilizuje i zamknięcie wypadnie ponad tym węzłem, trudno będzie mówić o jakimś, należałoby to po prostu wtedy zinterpretować jako tylko naruszenie pierwszego wsparcia FIBO, co generalnie mogłoby stać się bodźcem dla kupujących. Indeks DAX, tu zdecydowanie ciekawsza sytuacja, no bo po wybiciu 14180, 14235, no niewiele brakuje już w tej chwili do starcia w tym kolejnym węźle podażowym 14652, 14700, o którym mówiłem sporo we wtorek. Więc zbliżamy się do ważnego oporu, który z technicznego punktu widzenia, biorąc pod uwagę, jakie zależności tu nam się w postaci projekcji koncentrują, jest wyżej w hierarchii niż strefa opór 14180, 14235. Czyli do niedawna opór, w tej chwili ten przedział ma prawo pełnić rolę zapory popytowej, choć większe znaczenie tutaj przypisałbym strefie 13975, 13993, zniesienie 18,6, zniesienie 38,2, również zależność między potencjalnym ruchem kontrującym, a tymi poprzednimi korektami. Bardzo charakterystyczne lokalne wsparcie techniczne, choć tak jak powiedziałem przed momentem, gdyby ruch spadkowy się rozwinął, to popyt powinien reagować już tu w przedziale 14180, 14235. Brak takiej reakcji to jakieś ostrzeżenie przed możliwością oczywiście rozwinięcia się ruchu kontrującego. No i S&P. Oczywiście trzeba się tutaj odnieść do ruchu powrotnego, do doskonale znanego nam już przedziału cenowego 3921-3946, czyli generalnie strefy wyznaczonej na bazie projekcji prospadkowego układu harmonicznego XABCD. No i ponownie w dość newralgicznym rejonie cenowym te wydarzenia na S&P się rozgrywają, no bo wiemy, że strefa jest istotna, bo tu ukształtował się punkt zwrotny. Tutaj pod niedźwiedzią udało się zainicjować niewielki, ale jednak ruch kontrujący. Zobaczymy, jak w tej chwili popyt poradzi sobie z tym oporem. Ja bym też posiłkował się tutaj pojedynczym, często stosowanym filtrem w postaci akurat zniesienia 127,2, czyli to jest pułap 4012. Często też stosuję oczywiście zniesienia 113%. W tym przypadku wolałbym jednak uwzględnić zniesienie 127,2, czyli wybicie węzła testowanego w tej chwili i również pułapu 4012 rzeczywiście wygenerowałoby solidny, bardzo transparentny sygnał kupna. Na razie jeszcze bez takiego wskazania. Zobaczymy, czy podaż zareaguje. Trzeba brać też taki wariant pod uwagę. Zareaguje oczywiście w tym przedziale 3921, 46 czy 47. Niepokojący sygnał w ujęciu krótkoterminowym to przełamanie pojedynczego zniesienia 61,8, czyli mniej więcej, czy właściwie dokładnie poziom 3800. No i w dalszej kolejności powinniśmy zwrócić uwagę na węzeł 3661, 3693. To jest pierwsza zapora popytowa utworzona na bazie zniesienia 14,6, ale gdyby rzeczywiście podaż zaakcentowała tutaj swoją obecność, gdyby zaczął się rozwijać ruch kontrujący, to od razu możemy analizować również indeks S&P pod kątem układu A, B, C, D i to D
dokładnie wypada nam właśnie w wymienionej przed momentem zaporze popytowej FIBO. Jest tutaj spełniony warunek AB równa się CD, czyli bardzo ciekawa zapora, wielowymiarowa, złożona z różnych elementów i również projekcji oczywiście na razie tylko hipotetycznego układu harmonicznego ABCD, który w tym ujęciu miałby oczywiście wymiar prowzrostowy. Dopiero negacja takiej struktury cenowej, czyli to, co nam się w ujęciu intradayowym przydarzyło ostatnio na kontraktach, i widać było, jakie mogą być implikacje związane z negacją prospadkowego, symetrycznego układu ABCD, silny ruch wzrostowy. Tak tutaj, gdyby nie udało się wybronić tego wsparcia, czyli 3660,93, moglibyśmy mówić o naprawdę silnym sygnale słabości, również już tak dokładnie to ujmując w ujęciu średnioterminowym. No, gdyby rzeczywiście taki podażowy scenariusz nam się zaczął tutaj krystalizować, no to także doszłoby do wybicia linii niebieskiej, linii czerwonej, czyli linii szyi potencjalnego oczywiście tylko układu ABCD. Układu oczywiście formacji głowy z ramionami, przepraszam bardzo. W każdym bądź razie jesteśmy ponownie w dość ważnym przedziale cenowym. Pokonanie tego oporu byłoby ewidentnie argumentem dla popytu i stanowiło zapowiedź kontynuacji hossy na indeksie S&P i ogólnie rynku amerykańskim. Tyle z mojej strony. Bardzo dziękuję.